الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь вайна билгалдина, хӀуттарчу замангахь къамел деш волчо, цуьнан рузкъане варх ял хир яц аьлла. Бусалба вежарий, оха лакхе дӀавахьа аьлча, дика го суна. Цу чу дахана къамелаш ма дахьара аша. Дела реза хир вацара те тхуна аьлла даьхкина дац шу. Дала къинхетам бийр бацара те вайх аьлла гулделла дац вай. Къинош доцуш ду вай. Делах къинош доцуш ду вай. ХӀунда дуьйцу аша? Я дац иза, Дала боху охьадуьйцучунна хабар дийцар. Делан элчано боху, Делан элчан къамел охьадуьйцучунна хабар дийцар. Я дац, оццул неуважение муха хир ю, оццул лерам, ларам бацар муха хир ю. Делаца, элчанца кхин гӀиллакх доцуш муха хир ю. Дукха дагӀа, ялх денахь къамелаш а хьадаьхкина дара вай. Ах сахьт даккхийна шу чохь диссалаш. Шуна ял хир яцара те аьлла бохуш. А, илла билла. Шуна хабар дийца дац, суна ял ца еза бахьа, тӀаккха ма вац. Ма е гӀовгӀаш. Чохь ял эций дӀа а вон, Дала вайх бина къинхетам бу жумӀат ламаз. Вайн делла декъанош вайн гечдай Дала дӀадохуьйту рузбанера. Им бахьанаш леладай вай? Къинош ма ду. Ӏибадаташ ма дац. Марханаш кхобуш гӀийла ю вайна. Маьждиге лелар гӀийла ду вай. Ламазаш дар гӀийла ду вай. ТахӀажжуд ламазаш деш дац вай. Массо а вайн къинош летош ду вай. Жиммалц. Ойла а еш, цхьана ткъа минотехь жимма гӀайгӀане охьахаий. Ойла а еш, хье, Дала, Делан элчано бохучуьнга ладугӀуш, шеран къамел ма дахьара. АллахӀа тавфикъ лойла вай. Арахь ма Ӏе, чохь а меттиг болуш, арахь кучкан шайн хабарш ма дийца. Бусалба вежарий, шу дукха дахарш. АллахӀ Дала шуна дика бохбараш. Цул тӀаьхьа Делан элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис дуьйцуш охьадогӀуш дара вай. Даражаташ, вайн элчано дуьйцина долу даражаташ дуьйцуш дара вай. Даражаташ кхоъ ду, элира элчано. Даржехь, хьо ялсаманенгахь хьалаваккхун долуш долу Ӏибадаташ дара уьш. Яа меа яр дийцира вай. Хьан ризкъанах кхетийтар, меца верг вузвар. Хьо волчуьнга чу кхайкхина, хаза хьошалла дина, юург мерг яа яр. Цул тӀаьхьа тӀаьххьара хутбангахь салам далар, салам даржадар дийцира вай. Тахана оцу хьадисах дерг чекхдоккхур ду вай. 12 хутба хьалийци вай аса балхах. Дукха хӀума дара Делан элчано цу юкъа лаьцнарг. Вай тидам бан безаш, вай Ӏамо дезаш, вай дага Ӏамо дезаш хьадис дара. Яхь хьаллениг хӀун ду? Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и шен хьадис муьлхачу Ӏибадатаца чекхдаьккхира аьлчи, «Вассалату биллайли ваннасу ниям», аьлла даьккхира. Боданашкахь ламаз дар ду хьуна. Дукхах болуш болу нах шайн дегӀе хьа а бевлла, набарш ечу хенахь а, оцу боданашкахь хьала а гӀеттина, тахӀажжуд ламаз дар ду хьуна. Цунах лаьцна дуьйцур ду вай. Везий сийлахь волчу АллахӀ Дала боданашкахь шен Ӏибадат дечарах дойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хьакъ ма дуй тахӀажжуд ламаз дечарах дойла вай, бусалба вежарий. Дала вайх бина къинхетам. Дала вайна деллачу неӀматашах неӀмат ду хьуна, къинхетам бу хьуна. Фард ламазаш дӀадевллачул тӀаьхьа кхин дуккха а суннатехь долуш долу ламазаша вайна билгалдагӀа. И суннат дича и ял хуьлуш, хӀара суннат дича хӀоккхул ял хуьлуш, дуккха а кхин суннат ламазаша Дала вайна даларна. Оцу дезачу суннат ламазашха ду хьуна буьйсанна деш хила долуш долу ламазаш. Къиямул-лайл, тахӀажжуд ламазангахь а деш долу ламазаш. И къиямул-лайли, и буьйсанна денъяр Ӏибадат дарца, АллахӀан ламазаш дарца, и буьйсанна мел лаьцна цхьа дакъа царна хьа а лаьцна, хьан кхин дукха ца лаьцна, 15 минот лаьцна, 20 минот лаьцна, ламаз хан хилале хьалха, ах сахьт хьалха а гӀеттина, сиха ламаз а эцна, ши-кхо ламаз дан муххале а кхуьур ву хьо. Мел хала дац хаьий шуна иза? Ӏуьйра ламазан хьалагӀоттуш волчунна Ӏуьйра ламаз шен хен деш волчунна цхьа хала хӀума дац цигахь. Жимма хьалхе хьала а гӀеттина, сиха шен ламаз а эцна, шен тахӀажжуд ламаз дан йиш ю цуьнан. И къиямул-лайли Делан гергарчу нехан гӀиллакх ду иза. Делан цӀеначу лайшан гӀиллакх ду иза. «يخلو المؤمن بربه في ليلة مظلمة». Бодане, ша цхьанне гуш воцчу хенахь, и лай хьала а гӀоттий, ша йистах а волий, шен Делаца вуьш хан, вуьш хила долуш долу ламаз ду иза. ТӀаккха эцу лайне дог тасало хьуна эцу АллахӀ Деле. Цуьнан ойла тасало хьуна АллахӀ Деле. «ويفضي إلى الله همه وحزنه», тӀаккха цо дӀакховдабо хьуна шен дуьнен чохь болуш болу бала, шегахь елахь гӀайгӀа а, шен бала, шен хьелаш а эцу АллахӀ Деле дӀакховдадо цо. «ويسأله من كرمه وجوده وفضله», цул тӀаьхьа эцу АллахӀ Деле ялсамани а йоьху цо. АллахӀ Деле дуьненан беркаташ доьху цо. Шен дика, массо а дика, эхартана, дуьненна диканаш доьху цо. «وهو القائل», хьаьнга доьху цо? Ша аьлла волчуьнга доьху цо. Къуръан чохь Дала боху: «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان». Нагахь санна, шен элчанега боху, шен элчанега боху Дала, шен лайш шен хьокъехь ша хеттахь цара, уллехь ву те ша, генахь ву те ша, мохь тоьхна деха деза те ша, я къайлаха деш шен Далла хезаш ду те аьлла, нагахь санна хеттарш динчу хенахь, Дала жоп луш доссийна дора айхьа. Лайш иштта хеттарш хьайга дахь, ахь ала цаьрга, ша уллехь ву ала цаьрга. Уллехь ву ала, шега дех волчун жоп луш ву ала ша, боху сийлахьчу АллахӀ Дала. Ай, бусалба вежарий, Къуръан чохь дуккха а аяташ даьхна боданашкахь Ӏибадат дан. Делан Элчанан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь а инзаре дукха хьадисаш даьхна оцу боданашкахь Ӏибадат дар хьокъехь. Къуръан чохь долуш долу цхьадолу аяташ хьадала вай. Шен дикачу лайш, ша а ялсаманен чу бохуьйтун болуш болу шен цӀена лайш буьйцучу хенахь, церан сифаташ дуьйцучу хенахь, АллахӀ Дала юкъахь хьадала до: «والذين», уьш бу уьш олий. ХӀунда аьлча ялсаманен чу гӀур берш бу шуна уьш. «والذين», уьш бу уьш, «يبيتون لربهم سجدا وقياما». Буьйсанна оцу Ӏибадатана хьала а гӀоттий, буьйса дӀахьуш берш бу уьш, шайн Далла сужудехь а, рукуӀехь а, ламазехь дӀахӀиттина, ламаз деш берш бу уьш. Муха хета шуна? ХӀинца хьесап де хьайна. Мел дакъа, масса ракаӀа буьйсанна боданашкахь хьалагӀеттина, хьайн дегӀ дӀанисдина, АллахӀан сужудаш деш, ламаз деш ву хьо. АлхьамдулиллахӀ ала, вацахь тоба а дай, хьан хьал нисделахь, бакъдолуш а, «وعباد الرحمن», къинхетаме волчу шен лайш аьлла Дала охьабагарбечу хенахь, цаьргахь долуш долу сифаташ, церан Ӏибадаташ, церан гӀиллакхаш охьадагардечу хенахь, аьлла ду хьуна хӀара аята, уьш бу хьуна буьйсанна хьала а гӀоьттина шена Ӏибадат деш бу хьуна аьлла. Тахана вай хьал муха ду, бусалба вежарий? Вай хьалагӀитта оьшуш дац. Вай дӀадуьйшуш дац. Вай сема ду, амма Ӏибадат деш-м дац вай. Вай сема ду, амма Ӏибадат деш-м дац вай. Вайна цхьаммо гӀитто дезаш дац, дӀа а хӀиттина ламаз дичахьана. Вай сема доллуш а Ӏибадат ца до вай дукхах долчара. Вай сема доллуш а Ӏуьйра хан хиллалц, деллахь, сема ву-кх со. Ламазе мукъа а гой со аьлла, оцу Ӏуьйра ламазе жамаӀате ца дахало вай. ТӀаккха хаьа шуна, вай моццул Делан гергара нах ду, я моццул Далла вай генах дуьллу, вайгахь моццул ийманаш ду хаьа вайна. Цундела вай догӀмаш тӀехь болх бан беза боху вай даимана. Вай ийманаш тӀехь болх бан беза. Иза догӀу цхьа машен чу юттучу, заправка санна чу юттучу, я хӀума яц и ийман. И ийман ахь Ӏибадат деш, Ӏибадат деш, хьайн дегӀан дезарг товрг ца товрг деш, къа а хьоьгуш, хьаладоккхуш ду и ийман. Дера боданашкахь гӀатта а ца гӀетташ, хьо Ӏуьйра ламазехь цхьа а гӀуллакх ца яьккхича, ахь дийнахь цкъа а марха а ца кхаьбича, хир дац хьуна хьан ийман. Хуьлийла ма дац. АллахӀа тавфикъ лойла вайна. Иштта сийлахь волчу АллахӀ Дала билгалдо и буьйсанаш денъеш берш, уьш мухьсинунаш хилар, дика деш берш, диканаш Дала Ша шайна реза хила болуш болу Делан дика лайш хилар билгалдоккху Дала. Шайна а йоккха ял, ялсамане кечйина хилар билгалдоккху Цо. Дала Къуръан чохь боху: «إن المتقين في جنات وعيون». Муттакъинаш Уьш кхана догӀучу къематдийнахь массо а баланаш кӀелхьарбевлла, жоьжахатин кӀелхьарбевлла, уьш ялсаманин чу гӀур бу. ТӀаккха уьш хир бу шуна, оцу ялсаманин бошмашкахь хир бу уьш. Оцу ялсаманин бошмашкахь хир бу уьш. Оцу ялсаманин ниӀматашкахь хир бу уьш. Шайн товторг юуш, молуш, шайн товторг деш, маьрша бевлла хир бу уьш. Оцу чохь ниӀмат хьоьгуш хир бу уьш. آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. АллахӀ Дала шайна делла хила долу и даккхий ниӀматаш хьаоьцур ду цара. АллахӀ Дала шайна елла хила йолуш и ялсаманеш хьаоьцур ю цара. Уьш бара хьуна боху Дала, хьажа. ХӀунда кхаьчна уьш ялсаманин чу? ХӀун бахьана долуш кхаьчна уьш ялсаманин чу? إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. Дуьнен чохь болчу хенахь мухьсинунаш бара уьш. Мухьсинунаш бара уьш. Вай дуьйцур ду мухьсинунаш муьлш бу, тӀаьхьа дуьйцуш. Уьш бара хьуна, كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. Буьйсанах кӀезиг ерг бен наб еш бацара уьш. Буьйсанах хьала а гӀуьттий, АллахӀан Ӏибадат деш бара уьш. وبالأسحار هم يستغفرون, Ӏуьйра хан хилча хенахь, шайн Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа, дена юьхьиг ю иза, Ӏуьйре. Оцу Ӏуьйренца АллахӀан тасбихьаш дора цара. АллахӀ Деле хьехавора цара аьлча, и шинна оцу хӀуманна юкъа хӀун дан деза? Боданашкахь Ӏибадат деш волчарах хила, оцу ялсамане чу ваха гӀерташ ву хьайца. Юха боданашкахь Ӏибадат деш болчарах хила, юха Ӏуьйранна Далла тасбихьаш дечарах хила. Ас хӀун дан деза те? И цӀе хӀун дийцаш со хир вара те? Уггар кӀезиг барам, со уггар цхьа ницкъ ца хуьлуш, суна цхьа дӀакхехьалур долуш долу хӀума хӀун далур дара те цигахь аьлча? Ӏуьйра ламазна хьала нисса, 2-3 минот хьала а гӀаттий. Сиха ламаз а эций, дӀа а хӀоттий, цхьа диъ ракаӀат а, юха цу тӀе цхьа витр цхьа ракаӀат де, пхи ракаӀат хьалдуьзехь, тахӀажжуд ламаз динарг ву хьо. ГӀа а гӀой, юха Ӏуьйра ламазе а гӀой, Ӏуьйра ламазехь жамаӀатехь ламаз дай, азкараш дешахь, Ӏуьйранна тасбихьаш динчарах ву. Хала ду иза. ВаллахӀи, дац и хала. Хала дац, бусалба вежарий. Вайн хала далахьара, Дала шайна тӀедиллина хир дацара. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Ша шуна атта дерриг бен дезаш вац шуна, ма боху Дала. Шуна ницкъ беш долу, шуна хала хуьлуш долу дезаш вац ша. Ма къинхетаме ву хаьа шуна АллахӀ Дела вайца. Вайн цхьа а меттигехь ницкъ беш долу тӀе ма ца диллина Дала. Мухьсинунаш муьлш бу? Уьш ялсаманен чу дика хила долуш долу ихьсан хӀун ду? Ихьсан, цуьнан шиъ маьӀна ду. Ӏибадатангахь а ду ихьсан. Ахьа дуьнен чохь Ӏарахь, вахарехь, юкъахь лелош долу болуш болу ахьа, хьан лелар, дахар, хьан Ӏар, вахар ду. Ӏибадатангахь хӀун ду аьлча, أن تعبد الله كأنك تراه. И Дела хьайна гуш волу санна Ӏибадат дар ду. Хьалхара дан. Муха хеташ? И Дела хьайна баккъала гуш хилча, муха Ӏибадат дийр дара? Муха сужуд дийр дара? Муха рукуӀ дийр дара? Муха воьлхур вара хьо? Муха Делан ялсамане йогӀур яра? Ойла йойла шун делахь. И даржехь гуш хӀунда цхьа Делан гергара нах? И дарж даккха дезаш ду, къахьега дезаш ду цу тӀехь. Эцу даржехь хьо кхочу, тӀаккха хьоьга цхьа а гӀалат дер дац, хьо хаза дех санна, Делан гергара стагана дӀагӀур ву. И Дела хьайна гуш волу санна ахь Ӏибадат дар. АллахӀ Дала эцу дарже кхачадойла вай, бусалба вежарий. Дерриге Ӏибадат чу лоцу цо тӀаккха. Хьуна и Дела гуш вацахь, эцу АллахӀна хьо гуш вуй, эцу АллахӀна хьо хеш вуй, эцу АллахӀ Дала хьан массо а Ӏибадат дӀаяздойтуш дуй, хьуна тӀехӀиттина ден буьйсий кхуьйцуш ши тоба малайкаташ дуй, хьан Ӏамалш Деле хьалакхуьуш юй, и ша дерриге хаа а хууш, ахь Ӏибадат дар, иза ихьсанах цхьа дакъа ду. Хьалхара дакъа ду иза. ШолгӀа дакъа хӀун ду хьуна аьлча, في المعاملة, хьан Ӏар-вахарехь, хьан дуьнен чохь долуш долу юкъаметтиг ю, адамийн йолу юкъаметтиг ю. Иза хӀун ду хьуна аьлча, Делан халкъанна, хьо санна болуш болу, Дала кхоьллина долуш адаманна хьайгара цхьа а царна новкъа хьовзам ца балийта. Хьайгара царна цхьа а зулам ца далийта. Хьайгара цхьанне чам ца байа. Цхьанне новкъа хьовзам ахь ца бар. Муххале а хьайгара диканиг долуьйту-кх ахь. Хьан кхин хӀумма а дацахь, хаза къамел царна и стаг хьаьстина а, хьайгара диканиг бен ца долуьйтуш, Делан халкъ, хьо санна долуш долу халкъаца дика хилар, цара царна Ӏеда хилар, мерза хилар. Хала ду иза. Тахана вай и лелош далахьара, хаза Ӏаш дара вай, хӀинцачул а эзарза хаза Ӏаш дара. Вовшех дика бохург хаза а хеташ, вовшех цхьа сингаттам тӀедиллича хала а хеташ, иштта хила везаш ма ву бусалба стаг. Иштта хила везаш ма ву муъмин стаг. Хьуна вон бохург хилча хенахь хаза хеташ хилча, хӀун бусалба хуьлу? Хьуна вон бохург хилча хенахь, хьуна дика бохург хилча хенахь хаза хеташ хилча, со хӀун бусалба стаг хуьлу? Хьуна вон бохург хилча хенахь хала хета дезаш ма ду суна, хьуна дика бохург хилча хенахь хаза хета дезаш ду суна. АллахӀа тавфикъ лойла вайна. Аса хьоле нисдойла вай. Цундела Делан халкъана дика хилар, олуш долчуьнца а, лелош долчуьнца а, да-нана дика хилар, гергарлонаш лардар, комаьрша хилар, кӀеда-мерза хилар, حتى بالحيوان, хьайба бен дацахь, цуьнца къинхетаме хилар. Иза эцу ихсан бохучун шолгӀа дакъа ду, гой шуна. И ши дакъа гулделла, нагахь санна, и шина хӀуманца хьо Далла Ӏибадата волавелча, хьо мухьсининашах хуьлу хьо тӀаккха. Дикачарах хуьлу хьо, дика бух бечарах хуьлу хьо. Дала ма-бохху нисвеллачарах хуьлу хьо. Хьо мухьсининашах хьо ма-хиллара, АллахӀ Дала: «إن المتقين في جنات وعيون», боху. Муъминунаша, уьш ялсаманин бошмашкахь хир бу, шайн буххул татолаш лелаша, шена чохь инзаре даккхий ниӀматаш долуш йолу ялсаманин чохь хир бу уьш боху. Цундела ялсамане яккха цхьана агӀора чӀогӀа атта ду и ялсамане яккха. ЧӀогӀа атта ду иза, вукху агӀора ойла йича, къахьега дезаш боху бу. ХӀунда аьлча хьан дегӀо даиманна вониг хьоьху. Хьан дегӀо даиманна вониг хьоьху. Хьоьца дош долу хьан жино даиманна вониг хьоьху. Жин ду, соьца ду, жин ду дела. ХӀоранна тахана вайца цхьацца жин ду. Дала вай зуьйш вайн тӀетесна. Жино даим вониг де олуш ду. Даимана вониг. Вай диканиг дан гӀертачарна даимана и ма де бохуш, вайн кхерамаш дуьйш, я кхин хазниг цхьа, кхин цхьа синкъерамаш хаза беш, вай дикачуьнга ца дан гӀерта даим къахьоьгуш ду. Эцинций къахьега деза, хьайн дегӀаций къахьега деза, ю эцу жинийн тхьамда долуш долу иблисаний къахьега деза. Атта-м дац дера. Иштта хир йолуш яц ялсамани, къа ца хьайта ца хуьлу ялсамани. Цундела къахьега деза, хьай бусалба вежарий. Кхечу аятехь Дала Къуръан чохь боху: «إنما يؤمن بآياتنا». Баккъала а, ша доссийна долуш долу Къуръане хьакъ ма-дду ийман диллина шуна хӀокхара. Муьлш бу уьш? «الذين», уьш бу, «إذا ذكروا بها», эцу Къуръан чуьра аяташ хьа а далийна шайна хьехам бича, «خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم». Уьш сужуде оьгу хьуна Далла. Уьш эцу аяташ хазарций, церан ийманаш кхин а сов довлий, АллахӀна Ӏибадат дарехь кхин а сов бовлу хьуна уьш. АллахӀна тасбихьаш до хьуна цара. АллахӀна Ӏибадат дан, АллахӀна хьалха охьатаӀа, АллахӀна хьалха белхан эхь хеташ гуралла яц шуна церан чохь. Къуръан аят хезча. Къуръан аят хезча, баккъала а волуш волу муъмин стагехь хила дезаш ду хьал ду хӀара. Къуръан, Дала Къуръан чохь боху аьллачу хенахь, хьоьгахь хила дезаш долу хьал ду хӀара. Хьоьгахь, соьгахь хила дезаш долу хьал ду хӀара. Вайша Ӏибадатангахь сов ваккха везаш ву оцу аято. Нагахь санна оцу Ӏибадато хьо сов воккхуш вацахь, тӀаккха цо хьан гойту, вайшимма цхьа ийман подтянуть дан дезаш ду. Цхьа хӀума дан дезаш ву вайша, Дела хьехаварца, хӀуъа дина, марханаш кхаьбна, хӀара дегӀ хьан жимма охьа а таӀийна, хьайша дош долу иблис, жин охьа а таӀийна, жимма къахьега дезаш хьал хуьлу цунах тӀаккха. Амма баккъала ийман диллина хила болуш болу нах, иза ша царна цхьа аят, хьан массаза доьшу оцу аято, уьш ийманехь са богӀуш бу, хьай бусалба вежарий. «تتجافى جنوبهم عن المضاجع», церан агӀонаш, то есть шайн догӀмаша, боданашкахьа, шайн дӀабийшина болуш болу меттанашкара хьалаойбу цара. ХьалагӀуьттуш, боданашка хьалагӀуьттуш. «يدعون ربهم», тӀаккха Деле деха буьйлало уьш, тӀаккха Далла Ӏибадаташ дан буьйлало уьш, Делах кхоьруш болуш, Делан къинхетаме сатуьйсуш болуш. Муха хеташ? Делах кхоьруш болуш, Делан Ӏазабах кхоьруш, Делан оьгӀазвонах кхоьруш, Делах кхоьруш болуш, Делан къинхетаме сатуьйсуш. Ӏибадаташ до цара, иштта Деле доьхуш хуьлу хьуна уьш. «ومما رزقناهم ينفقون», цул тӀаьхьа шайга Дала делла хила долуш долу даьхни, цу тӀехь мискачу нахана сагӀанаш луш, тӀаккха комаьрший хуьлу хьуна уьш. Иштта бош болнуш, тӀаккха Дала Къуръан чохь боху, иштта берш, «فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين». Иштта дош долчу эцу дегӀан, иштта шен ийманехь чӀагӀвелла хила волуш волу эцу лайна хаа дезара, Дала ша шен бӀаьрг тоьхначу хенахь ша цецваккхун долуш долу, ша шен кечдина хила долуш долу даккхий ниӀматаш хаа дезара цунна. Аллаху акбар! Муха хеташ, бусалба вежарий? Вай жимма къахьегахь, вай бӀаьргаш къаьрзар долуш, вай бӀаьргаш вай хьекъал цецдер долуш даккхий ниӀматаш кечдина Ӏаш ву шуна. И везий сийлахь волуш ву АллахӀ Дела, бусалба вежарий. Нисдан деза вай хьелаш. АллахӀан цӀена лайш хила хьовса деза вай. АллахӀ Дела реза воцург хьаддита деза вай, бусалба вежарий. Дала иштта ялсаманен чу бохуьйтур бу уьш: «جزاء بما كانوا يعملون». Бекхам бийр бу ша царна. Уьш ялсаманен чу хӀунда бохуш бу ша? Уьш дуьнен чохь болчу хенахь, царна ма бара доцуш, хьан дӀаболчарна санна синкъерамаш бара, ловзар деш дара, кхин галдаьлларг дара, кхин галдаьлларг дара. Делахь и дерриге Ӏадда а дитина, АллахӀ бохуш долчун тӀе а ваьзна, Дала бохург хьалха а даьккхина, ма вахана иза, къа ма хьегна цо. Цундела бекхам бийр бу ша царна, и ялсаманенца бекхам бийр бу ша царна боху везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин охӀланах дойла вай, бусалба вежарий. Везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вай. Иштта вайн элчанехь, вайн элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатехь дуккха хьадаьхкина хьадисаш ду. О, дукха хьадаьхкина хьадисаш ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн пурбалахь, тӀедогӀучу хутбангахь уьш билгалдохур ду вай. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала боданашкахь Ӏибадат динчарах дойла вай. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала боданашкахь маьждиге некъаш бечарах дойла вай. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة». Ахь кхаъ баккхалахьний, хӀора хьехам беш волчуьнга а, кхаънаш багӀалашний, шаьш шайга хьехамаш беш болчаьрга кхаъ баккха царна. Кхана догӀучу къематдийнахь дуьззина нур хир ду аьлла царна аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, бусалба вежарий, вайн боккха кхаъ бу шуна оцу боданашкахь вай маьждиге леларца. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу маьждигашка лела ийман, собар, тавфикъ лойла вайн. أجارنا تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين.